Ministériu Edukasaun deteta funsionáriu na'in-rua no estudante universitáriu na'in-tolu falsifika diploma sekundáriu jerál. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál informa katak Ministériu Edukasaun deteta funsionáriu públiku na'in-rua no estudante universitáriu na'in-tolu falsifika diploma sekundáriu jerál bainhira sira atu bá legaliza. Diretór Nasionál Benjamin da Cruz hatete diploma falsu ne'e alegadamente uza naran eskola públiku rua iha Dili laran no privada ida, tanba ne'e Diresaun Sekundáriu Jerál sei entrega ba Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun atu halo investigasaun ba ema sira ne'ebé falsifika diploma. Balu naran ne'e ó bá haree sistema nia naran la iha. Depois ó haree cek didi'ak nia diploma ne'e nia scan fali. Hanesan diploma iha 2027. Ne'e nia scan, bele haree hanesan nia scan totál. Maioria, tanba agora daudaun ne'e, iha funsaun públika mós, iha husu ona funsionáriu sira atu hatama diploma, hatama legaliza diploma. Entaun sira mai lori mai. Sira hanoin dehan, sira scan hela ami la hatene, mai lori mai ami naran legaliza de'it. Ne'e primeiru. Segundu, estudante universidade sira ne'ebé mak imi haree agora ne'e tama ona atu bá graduasaun. Entaun, iha universidade husu diploma legaliza. Sekundáriu nian mak bele foin bele bá halo graduasaun. Ho ida-ne'e, sira balu be la iha ne'e, naran hanesan kebakaran jenggot loos, naran halo scan diploma lori mai ami, ya husu ami legaliza. Hanesan ne'e, knaar ami nian, ami depois ami hetan ida-ne'e, ami sei hato'o ba iha, orsida tan ami sei, diploma sira-ne'e ami sei indika ba iha Inspesaun Jerál. Inspesaun Jerál maka sei bolu sira ou buka tuir, oinsá sira bele hetan diploma falsu ne'e. Sé mak falsifika diploma falsu ne'e. Sé mak halo ida-ne'e, apabila Inspesaun Jerál sei bolu sira no prosesu naruk sira bele bá to'o iha justisa. Tanba ne'e mak husu atu labele falsifika dokumentus. Liuliu diploma. Ne'e konsekuénsia ne'ebé mak ita sira na'in rasik foti. Katak ami la'ós atu fasilita buat ne'ebé ba di'ak, ba aat, ne'e ami lae. Ami sei la fasilita buat ne'ebé ba aat. Ne'e konsekuénsia ne'ebé ita sira deside. No ami agradese ba ensinu superiór, ne'ebé mak foti ona regra katak sé mak atu ne'e tenke ser uza ona ensinu sekundáriu. Ba mós funsaun públika ne'ebé maka loa hatudu katak hotu tenke hatama diploma legalizadu. Ba instituisaun sira seluk mós ami husu atu hanesan ne'e, atu nune'e ita kombate buat ida ne'ebé maka labele halo diploma falsu iha Timor. Ne'e tanba ne'e dokumentus nasaun nian, la'ós dokumentus ema ida nian. Atu hetan liuhosi prosesu. Diretór Benjamin da Cruz esplika, daudaun ne'e Ministériu Edukasaun mós loke ona ensinu rekorrente ba sidadaun sira ne'ebé la akaba estudu iha nivel sekundáriu, hodi bele kontinua sira-nia estudu nune'e bele hetan diploma. Bele kontinua iha ensinu rekorrente la haree ba idade. Tanba sira-ne'e atu fasilita sira para atu bele hetan sertifikadu ou diploma hanesan ne'e para bá uza ba sira-nia nesesidade. Ne'e la iha ona tinan ona termina. Ne'ebé iha ne'ebá, yang penting ó tenke bá duni katak ha'u uluk la hotu eskola maibé, ezemplu, ha'u sekundáriu, to'o de'it iha 11º. Aprezenta, ó mós tenke ser dokumentus, labele ó mosu bá la iha dokumentus labele. Ó tenke aprezenta mós sekundáriu, ó tenke aprezenta, uluk ha'u akaba ensinu báziku, maibé ha'u la hotu iha sekundáriu. Tenke aprezenta ne'e. Diresaun Nasionál Sekundáriu Jerál deteta diploma lima ne'ebé ema balu prodús uza naran Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembro, 28 de Novembro no Ensinu Sekundáriu Jerál Privadu Cristal. Lamberto da Silva, GMN.